Хъӕугӕ ӕххуыс лӕвар. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр хӕст кӕнынц газ хӕдзӕрттӕм уадзыны программӕ. Афтӕ газы хӕтӕлтӕ цы хъӕуты ӕмӕ горӕтты ис, уым сӕ зӕххы хӕйтты онг лӕвар бауадзынц. Ӕппӕт хӕрдзтӕ паддзахад исы йӕхимӕ. Республикӕйы афӕдзы кӕронмӕ цъӕх артагӕй сифтонг кӕндзысты ноджыдӕр 1000 хӕдзары. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Газ алы хӕдзармӕ дӕр лӕвар кӕй уадзынц, уый Владимир базыдта, специалисттӕм куы фӕсидтис, уӕд. Нӕлгоймагӕн йӕ хӕдзар амад куы фӕцис, уӕд газ бауадзыны лӕггӕдты аргъ базонын уӕнгӕ дӕр нӕ кодта, зынаргъ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ис федералон проект, йӕ фӕлгӕты газ бауадздзысты цӕрӕн бынатмӕ. Фидын хъӕудзӕн ӕрмӕст мидӕггаг куыстытӕн, ӕмӕ ныр нӕлгоймаг афӕдзӕй фылдӕр ӕнцонтӕй пайда кӕны пецӕй. Ныртӕккӕ нӕ хӕдзар зымӕг хъарм у, Дон дзы истӕфтон, бинонтӕ сты райгонд сӕ хӕдзарӕй. Тыхсын сӕ ницӕуыл хъӕуы. Бирӕ сывӕллӕттӕ дзы ис ӕмӕ сӕ алы изӕр дӕр хсын хъӕуы тӕфтонӕй, найын, дзаумӕттӕ. Уыдон кӕнынц иууылдӕр уыцы куыстыты газы руаджы. Стыр бузныг, цы хабӕрттӕ чи бакодта нӕ районы газы къанторӕн дӕр. Ӕцӕгӕн паддзахады президентӕн дӕр уыцы указ чи рауагъта ӕмӕ фӕкӕса, ног хӕдзӕрттӕ чи аразы. Ӕцӕгӕн ӕй ӕмбары, ног хӕдзар аразын тӕккӕ ӕнцон нӕу. Бирӕ фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы. Мӕнӕн ныххуыс кӕнынц, бузныг сын. Уӕвгӕ Владимиры хуызӕн хӕдзӕрттӕ регионы минӕй фылдӕр сты. Сӕрды кӕронмӕ алы хӕдзары онг дӕр бауадздзысты газы хӕтӕлтӕ. Сӕрдыгон рӕстӕг куыстытӕ тагъддӕр ӕххӕстгонд фӕцӕуынц, боныхъӕд куы нӕ бахъыгдара, уӕд. Зӕгъӕм, Ӕрыдон районы 19 хӕдзары ныридӕгӕн пайда кӕнынц ӕрдзон газӕй. С момента подачи заявки, проектирования, то есть там имеются и смежные коммуникации, какие-то кабеля, водопровод. Все это надо учитывать. Соответственно, мы выезжаем, оцениваем. Далее, когда появляется проект, выезжает бригада по догазификации, происходит уже непосредственно строительно-монтажные работы, то есть в основном это с вскрытием грунта идут работы. Газ хӕдзӕрттӕм бауадзыны хъуыддаг у ахсджиаг. Регионы ӕнтыстджынӕй хӕстгонд цӕуы ӕви нӕ, ууыл ныхас цӕуы хицауады уӕнгты хсӕн. Сӕйрагдӕр у хӕдзӕртты онг газ лӕвар бауадзын. Программӕ ӕххӕст кӕндзысты 2030 азы онг. Ӕмткӕй райсгӕ инвестициты бӕрц у 128 милуан сомы. Ацы куыстытӕ зынаргъ кӕй слӕууынц, уымӕ гӕсгӕ бинонтӕ ӕххуыс банкъарынц. Конечно, реагируют очень положительно, потому что очень долго ждали вот этой программы бесплатной газификации. Люди, очень много людей не способны даже вот оплатить вот этот процесс. Ну, с появлением этой газификации люди, конечно, реагируют очень положительно. Мы, в свою очередь, стараемся на каждую заявку реагировать моментально. Программӕйы бацархайынӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын. Бакусдзысты сыл газы службӕйы специалисттӕ. Уӕдӕ курдиат бадӕттӕн ис дистанцион хуызы иумӕйаг операторы порталы фӕрцы. Артаг уадзыны хъуыддагыл та куыст райдайдзысты курдиат куыддӕр фидаргонд ӕрцӕуа, афтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.